Chus a goibh chóirde is mis ONP agus si é leabharmheas agus an leabhartá le meas go maniuúin an ceann áling seo ó Fata Puisín na mBróg agus fuair mé seo mar bhruntanas nó mar éiríonn nó seolach go mé mar choib léirmheasa ó Fata agus Fearghas Lochlainn a scríb an legan seo agus Paddy Donnelly rinne na léireáidí stoim agus tá sra acu seo háin legannacha donna scéalta seanna scéalta sin agus be gaithnig daine Arias Lochlainn mar chuine duna daine is fearr imón na luúbíní agus na nagalah berta rinne sé anna cheann am líana mar leis na fearmhuí húsa mé ferste agus bín sé scríb leabhar beidir an slipper glynne an ceann go rinne sé agus siú ceann áling agus tá na léireáidí ghintach chuann si go mór leis na picúirí tá is charachtar tá an cathain ó an Puisín hain an over an uair agus tá dáíocht ann tá rím an as ann glúisin na scéal aráig go hanna bha is tócha gur bíad na scan an Shrek an trí is mó leithnig daine Puisín na mBróg nó Puisín na mBróg na héanta seo agus bhí cuidann scéal nach mé umlan cínta mar eall an éigur commodóireach do chuid arís fi Lochlainn a bheann nó ar a bhééis sin an bunscéal agus cosú go bhfuil sé meastar dlú don bunscéal ach bhfuil sais ranta a bhfuil rím meastar dochtán agus tanga an das ontú agus chuirsí san í as agus is chuann ar únt do gaige chun mar a bheith fan saoilú agus cólín agus micil agus pádín mic an bhuileir agus a héad. Mar sin bhuling go mór é an scéal an leabhar an eling go háling an leabhar go láite agus ríiste le ó Fata leabharín áling go háling de fáistí sin é.